Kawan, kita lanjut lagi nih burung pipik kawan di sana. Di sana di atas pohon ngapain namanya? Pohon combor-combor. Nah, tidak tahu namanya pohon ngapain. Yang putih pohon. Yang itu yang dalam pernah. Iya, satu ekor. Oke, rasanya pernah apakah kita mampu menemukan si burung pipik ini kawan? Mantap kali ala kalian bawa pandai kalau kita buru tergiring ayo sapi tangguh terbang jatuh. Oke kawan, jatuh gitu juga kawan, sanggup terbang tapi jarinya jatuh juga dengan pasrah itu. Oke. Nah, pokoknya itu kupanya misik oke. lintar datang batana. Alang hanter. Pader mesti deh.